Twi rajniti thwngmani bondo khlaina uchit. Bohut wngkha, bo twi aswk rajniti thwngmani chaya. Jara rajniti kwrwng rokno ang koinani muchungo. Obo kuno problem ya, obo we do not have any problem. The writers, we have no problem with it. Swinai rokni kuno problem kwrwi. Ani ang uansukmani twi khe porinai rokni bo abo kuno problem kwrwi. Problem is with the politicians. Aswk mane jotono twi rajniti thwngmani hamya. Kisa maya doya tongna nango chini kok, mani kok, bwkha nijini atta bai abo eta chini je kha bising ni twi chwng uansukha hwnkhe chwng abo twi aswk uansukmani chwng aswk. Hwnkhe ang aswkno sanai, abo twi ualaiyawi borok je naio, thwinai rok je naio, porinai rok je naio, abo khai. Abo twi aswk rajniti thwngmani.